Концом прешлого мешаца Коцурци остали без єдиного банкомата. Понеже банку у валалє нє маю уж даскельо роки, жителє примушени одходзиц до Вербасу же би подзвигли пенєж и повиплацовали рахунки. Перше нам укинули банку. Та шицко мушиме окончовац вец у Вербаше. Айде, ми младши ещи даяк, алє приватнїци скоро кажди дзень муша пойсц до Вербасу. Айде и тото. Уж зме и на тото навикли. Вец зме достали банкомат. Супер. Старши людзе даяк научели уж на ньго и цо я знам. Айде, ту є. Медзитим, тераз, хтори дзень мой чловек пошол на банкомат, гей, бо нам пред вечаром захибело пенєжи, пошол, пришол, знаш цо? Реку, цо? Я пришол и видзим дзвери. Яки дзвери? Дзе дзвери? А там дзе бул банкомат, а дзе банкомат? Нєт го. Значи, нє достали зме анї яку наяву, нїч, нїч. Векшина жителє Коцура свойо пенєжни трансакциї окончую у банкох у Вербаше або прейґ интернета. Найвекши проблем маю пензионере, котри два раз мешачно муша на автобусу одходзиц до Вербасу же би подзвигли пензию, цо потераз могли зробиц у валалє. Мой супруг послал дзеци же най виню пенєжи, та ше врацели, гвари, там дзвери, банкомата нєт. Та, нє знам, думам же нє у шоре. Я нє можем повесц же ми баш вельо хиби, бо робим у Вербаше, та вецка зайдзем и до банки, а хаснуєм и тот нет банкинґ, так же поуплацам, нє чекам на пошти. Гей, алє мушим повесц же тоти старши людзе, цо нє так анї кориса, праве ше научели на банкомат, гей, бо их нужда нагнала, бо єст велї цо и до Вербасу ходза, а нє хасную банкомат, войду до банки, та якошик так зме научели. Та думам же стварно нє у шоре да єден таки валал нєма, бо анї автобуси, да повем, нємаме як треба до Вербасу. Чежко тераз як пензионер, почим у нас була банка, та лєгко нам було ту, чи пензию сом дзвигала, чи брала пенєжи, чи уплацовала, чи цо. А познєйше вецка банкомат и то ме одушевело же зме нє заостати валал. Медзитим, тераз зме наисце заостати валал, бо нємаме анї банку, анї тот банкомат. И я як пензионер перша апелуєм на тото да би ше нам остварело лєбо гоч банка, лєбо знова автомат, бо два раз мешачно я так хора. Та ми дакус нєзгодно на автобусу исц, я мушим таксисту плациц же бим пошла до Вербасу по пенєжи. Хвилькова ситуация у котрей ше нашли жителє Коцура, прето же вецей нє можу дзвигнуц пенєж у валалє, наисце нє одвитує нїкому. А нове руководство месней заєднїци будзе ше намагац же би валал достал голєм єден банкомат. Ми у месней заєднїци знаме, з оглядом же ту и бул поставени банкомат, же ше барз вельо хасновал. За наших гражданох то барз добре, прето же нє муша исц до Вербасу, значи и пенєжно и часовно були пошпоровани того. Барз нам нє право же банкомат однєшени и будземе ше и надалєй намагац, гоч знаме же то барз чежко, же би зме голєм даяки банкомат до валалу врацели. Жителє Руского Керестура наздаваю ше же шлїдуюцого року у валалє будзе отворени голєм єден шалтер Ерсте банки, чийо представнїки нащивели валал, дали свойо понуканя и поволали Керестурцох же би постали їх клиєнти. Ми пробовали кельо зме могли, на концу думам же була єдна подполно конструктивна и реална приповедка у напряме того з боку гражданох, же перша банка хтори отвори ту у Керестуре позбера найвекше число пензионерох и добру часц чекучуцих рахункох, односно занятих хтори примаю свойо плаценя, свойо плаци прейґ даєдней банки. Думам же дакус утопийно обчековац з боку банки же би тераз би самоинициятивно шицки прешли до єдней банки, же би вона мала оправданє отвориц филиялу. Єден чловек то крашнє практично гварел же дакус мушице и ви ризиковац, та вериц и нам, же ваша филияла будзе успишна. И на концу були присутни и особи Габриела Станковичова, хтора робела у Завати банки. Значи, информациї и искуства хтори вони маю, треба похопиц якусь менталитет Керестурцох, же зоз любезним особльом, зоз добрима людзми хтори буду там робиц у тей банки, филияла ґарантовано може функционовац оперативно и профитабилно на якишик способ. У Керестуре того року заварти два банки. Хвильково у валалє єст два банкомати, а шицки плаценя жителє окончую на пошти або одходза до Кули. Гоч банки понукаю нет-банкинґ як способ плаценя рахункох прейґ интернета, тото хасную углавним младши. За старших би найлєпше ришенє було отверанє голєм єдного шалтера банки. Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica. Город Нови Сад видвоєл 48 милиони динари за конкурсне финансованє проєкта зоз обласци социялней защити. У тим року, гоч буджет города бул менши за 9% у одношеню на прешлорочни, видвоєни исти средства за худобних, гварел Ваня Вученович, заменїк городоначалнїка Нового Саду, на округлим столє под назву Институциї и традицийни церкви у борби процив худобства и наглашел же город озбильно опредзелєни помогнуц найзагроженшей катеґориї жительства. Sve veća je armija i broj onih kojima je ta pomoć potrebna. Dakle, ne govorim samo o materijalnim potrepštinama, govorim i o moralnoj, duhovnoj podršci i tu vidim, dakle, naše tradicionalne verske zajednice kao izuzetno značajnu pomoć i kao vernog saveznika i saputnika na tom putu. На округлим столє присуствовали директор Центру за социялну роботу Нового Саду Ненад Рашкович, Владислав Ивичияк, священик Євангелистичней церкви, и беоґрадски надбискуп Католїцкей церкви Станислав Хочевар. Tko ne nosi u srcu odgovornost za opšte dobro, niti može sam da raste, napreduje, niti on omogućava razvoj društva. I uloga crkava je upravo u tome da pokažemo da bez te ljubavi za opšte dobro, za svakog čovjeka, to društvo ne može napredovati. Його ексцеленция монсиньор Станислав Хочевар наглашел же важне обрациц увагу на так волану ґлобализовану одвичательносц, прето же нїґда єдней особи нє будзе добре кед други коло нєй худобни. Вшелїяк же тото цо вше було, як зме слухали нєшка, Милански едикт праве о тим бешедує, кельо церква и держава би требали сотрудзовац. Цо ше дотика церкви и остатнїх документох церковних, праве бешедую о тим же нє лєм медзи церквами, алє медзи шицкима людзми добрей дзеки, добрей волї, окремо з тима людзми котри, най так повем, у социяли директно уключени. Ми як церква можеме дац тото цо можеме дац, єдну духовну димензию, же би зме одкрили тото цо скрите, а то є худобство котре нє видно. И то нам наглашую официялни социялни институциї котри гваря, ми можеме дац хлєба, алє душу, любов, порозуменє вше будзе требац хтошка да глїбше да. И думам же ту у тим ше можеме лєм дополньовац. Представнїк економиї заєднїцтва Янко Катона, котри бешедовал о социялним подприємнїцтве, гварел же кажде подприємство може дїловац, алє и помагац, так же зоз профиту будзе видвойовац єдну трецину за худобних. З тим же нє математичка трецина. Значи, профит ше опредзелює на три часци. Єдна часц то за худобних, друга часц то за розвой свойого, значи, своєй фирми, тей истей, и єдна часц за формиранє нових фирмох и формиранє формацийох. Так же ту дакус може буц нєточни податок кед ше пове трецина, алє то єдна, як да повем, треца часц, хтору поднїматель сам одредзує. Значи, може буц даскельо роки нє да нїч за худобних, зато же муши инвестирац до своєй фирми же би пословала добре, а вецка єден рок одредзи же єдну часц профиту да за худобних. Значи, цалком єдно шлєбодне опредзельованє же хто кельо и нє може му нїхто наруциц же вон того року тельо муши дац, бо иншак би то була єдна економия нєреална, кажди муши буц реални. У Европи єст 860 подприємства котри помагаю худобним, односно члени су економиї заєднїцтва. а у Сербиї их єст 20. Досц длуго моя фирма у економиї заєднїцтва и поробели зме кельо зме найвецей могли по тим питаню и можем вам повесц же функционує. И тото цо сиґурне, же нам тото цо зме дали за худобних, нїґда нам нє хибело, анї нє були пре тото менши плаци, анї фирма нє пословала слабше. На сходзе заключене же худобство тест за шицких. У борби процив нього би мали сотрудзовац держава, церкви и други институциї, операюци ше на виковни искуства традицийних вирских заєднїцох. У сербскей польопривреди заградкарство ше по значносци, то єст учасци у вивозу, находзи на другим месце, такой за овоцарством. Желєняву ше пестує на 248 тисячи гектари. З векшей часци ше пестує на польох, менєй у завартим просторе. Значне количество ше випродукує и у заградох, чия просекова поверхносц 800 квадратни метери, а ту ше витвори и значна нова вредносц, коло 85 милиони евра за рок. Тото ше могло чуц на 14. Войводянским совитованю заградкарох отриманим 7. децембра на Новосадским польопривредним факултету. Бул досц чежки рок, цо ше дотика заградкарства, паприґи, цо ми продукуєме у Керестуре. Даяки 10% було добрей паприґи, коло 90% було ту и там. Хронично безпенєжносц, значи, рок бул таки же хто кельо укладал, так отприлики и вицагнул, так отприлики и достал. Я бул на щесце у тих цо досц добре прешли. Нє можем повесц же зме лоше прешли, нє мали зме вельо паприґи, пол гольта лєм, зродзело лєм на краю вецка дакус попадала, але рахуюци же зме ходзели по пияцох надосц, досц задовольни сом, задовольни сом. Рок за роком шицко лєпше и лєпше. И влонї бул добри, але можем повесц же менєй ше зродзело як влонї, але цена є 200% векша. Влонї сом починал зоз 15 динарима цена кромпельох, а тераз сом почал зоз 40 и пошла уж на 50 динари. Так же можем повесц же рок за кромпю бул идеални. Але нє шицким, хто употребел то цо треба. Значи, репроматериял добри, семе добре, заштита, вец складиштенє и требало ту, ище треба мац умеца даякого да ти кромпю направиш як треба. Иншак кромпельох єст вшадзи, але нє вшадзи квалитет. На щесце, з оглядом же рок бул просекови, тогорочна желєнява барз доброго квалитету и будзе ше добре чувац. Та сом прешвечени же желєняви будзе по шлїдуюцу сезону. Совитованє ма и викладацку часц, дзе у голу опрез амфитеатра продукователє желєняви, репроматериялу и механїзациї виложели цо маю же би ше продукователє упознали зоз найновшима трендами у заградкарстве. Єдине присутне здруженє заградкарох було праве зоз Керестура. Маме єдно понуканє же би зме направели єдно оглядне польо зоз семенску хижу зоз Израелю. Увидзиме же як то будзе ище до конца випатрац. За тераз ше зазберую контакти, людзе опатраю, интересую ше, розпитую ше, так же думам же зме на силь постигли вельке интересованє людзох за наше здруженє. Керестурски паприґаре рушели озбильно и маю вельки плани. Уж догваряю и утвердзую план шлїдуюцого Дня паприґи стредком авґуста 2014, а тиж и плани за откуп паприґи. У розгваркох зме зоз покраїнску администрацию, односно зоз Секретариятом за польопривреду, же би того року, односно 2014 року, же би були субвенциї за пластенїки и за кап по кап системи, капка по капку. Тиж так зоз Развойним фондом покраїнским зме у розгваркох же би одобрели кредити нашим, нє нашим членом, але вообще продуковательом у заградкарстве за подзвигованє пластенїкох. То за тераз менєй вецей, думам же но виконане, же би людзе мали прилив пенєжу през цали рок, а поведзме нє лєм в єшенї кед паприґа обера, але же би то робели и у завартих просторох, односно пластенїкох. Велї маю жаданя и прекладаня цо би требало поробиц и як розподзелїц тоценки буджет. Тоти цо робя у защиценим просторе, субвенциї би требали достац по квадрату. Тоти цо робя на отвореним, треба же би достали вецей од польодїлцох, так як цо то у жемох у окруженю. Мам и додатне предкладаня. Продукователє хтори анґажую вецей роботнїкох, поведзме 50 и вецей, же би мали приоритет при закупу державней жеми. Чуєм же ше од нового року будзе увожиц, та то кед будзе ше увожиц, ми препаднєме цалком, лебо они маю субвенциї по гектару сиґурно и 500, 600 евра, я нє знам, да нє бешедуєм на памят, але видзим же ту дацо нє одвитує як треба. И то цо даваю те субвенциї, так скомпликовали же обичному парастови допиє и зохаби так. И кед ше даяки кредит двига, та папиролоґия барз велька, треба да малтене потраци живци и нерви да то шицко вибегаш и на краю, бо може буц лєм мено, нєма добри зарез, алєбо нє подудара ше, они одбию. А то им и така парола да одбию цо вецей, лєбо у фонду нєт пенєжи. Позбераш дацо цо заробиш и аж вецка после того вони на краю даваю. Да дакущичко ше провадзи баржей, да напредок мож вецей добиц. И то цо вони гуторя же дацо туньше, туньше на телевизиї. А до дучану кед войдзеш, та треба бучалар добре отвориц. Гоч за чим. Дружтво за руски язик, литературу и културу у сотруднїцтве зоз Националним совитом Рускей националней заєднїци, Домом култури и Месну заєднїцу у Руским Керестуре у рамикох 23. Дньох Миколи М. Кочиша 4. децембра орґанизовало програму з нагоди 80 рокох од народзеня Владимира Дудаша, длугорочного дружтвеного и културного дїяча. 80 роки наисце красни животни вик, а у його случаю провадзел го и богати роботни, нєлєм професийни, алє и нєсебични дружтвено-политични, и якошик ше само наклада тото по чим Владу Дудаша найбаржей познаме, а то його робота и анґажованє у нашим театралним живоце. Окрем того же бул присутни у театре у Руским Керестуре як ґлумец, а потим як директор, активни є и у Дружтве за руски язик, литературу и културу, у Рускей матки, окреме у Шветовим конґресу Руснацох, Русинох, Лемкох. З тей нагоди, значи, з нагоди 80 рокох живота Бачика Владу и його окремного доприношеня у роботи Рускей матки, ми пририхтали єдно припознанє у смислу подзекованя. Ми го наволуєме же є защитни герб, цо и є щит зоз мечами, а зоз гербом шицких Руснацох, Русинох, Лемкох зоз посвету, Бачикови Владови, то нєформални орден Рускей матки, да боме ту и гласнїк Рускей матки, котри ше у тим находзи. Мнє була основна в живоце опредзелєнє, я бул иначе здравствени роботнїк. А тото шицко було плюс моєй роботи. И добре сом ше єднак чувствовал и у аматеризму, и у ґлуми, и у руководзеню, и у танцованю, алє найбаржей ми тото було друженє. Знаце, я як директор театру бул на каждей проби. Нє же сом мушел, алє сцел сом. Мнє то правело задовольство, а дом же була и потримовка аматером. Бачи Владо добре орґанизовал и пропаґовал наш театер, водзел го одлично, свойо даяки суґестиї, кед ошацовал, вон затримал за себе, алє знал дзе их одлично и на час треба презентовац, и то мало вельки ефект. Вон особа хтора ше барз добре зна информовац, хтора акумулує у себе шицки тоти информациї и у прави момент зна одреаґовац. З Бачиком Владом зме ше мали нагоди даскельо раз так, айде да повем, спонтано стретнуц. И углавним да нє було тих даяких його совитох и так. Бо, я да повем, кельо го я познам, спонтани чловек и апсолутно нїяки нє проблем зоз нїм отворено, щиро бешедовац. И єдноставно предпоставям же то у ствари и мало вплива же би вон водзел гей тот театер так успишно. Я би повед младим людзом же робота то спас у живоце, вона доноши и задовольства, и приятельства, и шицко цо живот дава єдному чловекови. У трецей часци програми представена кнїжка Ирини Папуґовей Руска просвита у Бачинцох. Авторка Ирина Папуґова, професор педаґоґиї, по походзеню з Бачинцох, уложела вельо труду до виглєдованя и зазберованя историйних материялох, на основи котрих мож було створиц ясну и документовану слику о тим цо витворене у култури и просвити Руснацох у Бачинцох през осем децениї. Єй припадла и заслуга заснованя едициї Одняте од забуца у рамикох Дружтва за руски язик, литературу и културу, у котрей потераз обявени 13 наслови, а преложени рукопис ма буц 14. публикация по шоре. Автор тих шорикох и на тот завод муши похвалїц витирвалосц Иринки Папуґовей и усиловносцох же би ше цо вецей зачувало од забуца тото цо твори идентитет рускей националней заєднїци на просторох Бачкей, Сриму и Славониї. Представени и найновши виданя Дружтва за руски язик, литературу и културу. У музичним блоку наступели Ивана Планчак и Павле Вечельовски з керестурского оддзелєня музичней школи и кантаутор Сашо Палєнкаш. Учителька Моника Абодї-Митрович у Сримскей Митровици трима годзини пестованє руского язика. А найвекши проблем єй число школярох. Тераз зме почали до школи, дзе мам лєм два школярки, хтори уча руски язик. У Митровици єст дас 620 Руснацох и думам же єст досц дзецох хтори би могли учиц, алє дзе родичи би требали понагляц и, нє знам, уписац дзеци. Любим шпив птицох, слунечко красне и запах квеца и нєбо ясне. Алє найвецей любим хевтого, цо цали швет створел и красу його. Почали зме овде у парохиялном дому, па зме отишли у школу да учимо и да пишемо. И научили смо неке песмице да читамо. Почали зме учиц азбуку, почали зме читац, писац, основни слова бешедовац, значи буквално сами початок. А же би виучованє руского язика у Сримскей Митровици нє було утаргнуте, вельо зробела и грекокатолїцка парохия у тим месце. З нагоди дня, означованя Дня Руснацох 19. януара того року, зме почали зазберовац ту у парохиї и дзеци и старших. Значи, дзеци були праве тоти наймладши, а найстарша була скоро єдна 80-рочна жена Ванчикова, котра наисце, Шевчикова, пребачце, котра радо приходзела. Тиж так особи барз школовани, як судийка єдна котра гварела: „Ганьба ме же бим нє знала анї пар слова по руски, кед ми дахто ше опита хто ши, презвиско ци бешедує, а ти нє знаш анї єдно слово.“ Наисце то им була якаш мотивация. Ясно, ту зме ше сходзели, ту зме ше дружели, ту нам було цепло и ту ше якош сходзели и направила ше єдна екипа, єдно дружтво, котре каснєйше, най так повеме, родзело зоз єдним, най так повеме, єдну малу ґрупку дзецох, а Моника Абодйова, котра була наисце волонтерка, цали тот скоро рок практично, наисце, ево, дожила тоту радосц же ма даскельо дзеци уж котри виучую руски язик. Найвецей пре потримовку тим котри упарти у намаганьох же би ше и надалєй чул руски язик у тим сримским месце, Дружтво за руски язик, литературу и културу отримало стретнуце з нагоди Дньох Миколи М. Кочиша и присутним представело даєдни свойо виданя. Попри тим, секретарка Дружтва Ирина Папуґа поволала шицких Руснацох зоз Митровици же би свойо дзеци уписали на виучованє мацеринского язика. Ми маме учебнїки, маме програму по руски и модлїме же би родичи помогли своїм дзецом, бо єдного дня можу повесц школяре же прецо их родичи нє уписали. Ми ту з боку Дружтва за руски язик и, розуми ше, и наша подружнїца у Сримскей Митровици, дзе маме значне число членох, цо и нєшка могло видзиц, поручуєме литературни, школски активносци, алє насампредз виучованє руского язика, бо у Митровици то знаме же було найдлугши период, найдлугши час кед нє було настави, кед нє було просвитного роботнїка, а тераз є шицко, лєм поволац. похвалила дзеци и мац добру дзеку. Тиж так треба похвалїц и нашу церкву у Сримскей Митровици, хтора дзеци збера на виронауку, пан оцец Варґа. Значи, ми ше вєдно приближуєме и о єдним истим бешедуєме кед треба поволац дзеци. Ирина Папуґа подаровала даскельо виданя Дружтва за руски язик и литературу, насампредз же би учительки Моники виучованє нашого язика у тим стредку було лєгчейше. Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica. Як и кажди рок, фестивал кратких сценских формох отвера ше зоз пригодну виставу. З тей нагоди була то мала ретроспектива театралней дїялносци Дюри Папаргая з фото-документацию нашлїдзену праве од самого Папаргая, а котру чува його супруга Агнета. Виставу урядово отворел Дюра Лачак. Вон мал єдну схопносц орґанизовац людзох коло себе, знал хто цо може зробиц и знал тото вєдно зложиц до, так би повесц, до єдней оперативней екипи, котра, ево, створела и Драмски мемориял Петра Ризнича Дядї и основала Аматерски руски театер Дядя, котри тераз ше вола Руски народни театер Петро Ризнич Дядя. Значи, кед тото маме на розуме, я думам же то достаточни арґумент котри потвердзує тото цо сом гварел, же после Ризнича Дюра Папаргай найважнєйша особа у театралним живоце. Програма 11. фестивала кратких сценских формох предлужена у сали, дзе у мено городскей власци и городоначалнїка Нового Саду присутних привитал доктор Золтан Горват, член Городскей ради за здравство. Grad Novi Sad podržava sve nacionalne manjine, pogotovo ovakva događanja koja se dešavaju iz oblasti kulture, sporta i sve što je u interesu razvoja nacionalnih manjina i nacionalnih zajednica u našem Novom Sadu i Vojvodini. Bez nacionalnih zajednica, nacionalnih manjina, nema ni našeg Novog Sada, ni naše Vojvodine. Upravo iz tih razloga mi ćemo i dalje i materijalno, a ne samo deklarativno podržavati sve zajednice, a sa Rusinima, moram da podvučem, posebno dobru saradnju. Hvala vam još jednom i želim vam uspešan rad festivala. Перши вечар почал зоз додзельованьом припознаньох заслужним длугорочним сотруднїком того фестивала, а котри ше од того року отримує под назву Дюра Папаргай. Нє маме звикнуце чествовац своїх людзох хтори зохабели глїбши шлїди, голєм даяки, цо би поведли, духовни памятнїк у нашей култури и дала сом предкладанє же би ше тот фестивал волал по Дюройо мено и конєчно ше то случело, вец тераз 11. фестивал, починаме як другу декаду зоз Дюройо меном. Я нє знам чи би Дюра бул задовольни. У ствари, сом прешвечена же би бул задовольни кед би видзел же то ше предлужує и же квалитет нє пада и же ище вше збера коло себе достаточне число ентузиястох, гей. Як здогадованє на того нашого писателя и театралного дїяча, после 10 рокох виведзена и його монодрама Масонка, а аж зоз Коцура, котру и тераз виведла Наташа Макаї Мудрох. Друга монодрама першого вечара була по тексту авторки Мариї Сопка Жвератко, а виведла ю Мелания Арваї зоз Руского културно-уметнїцкого дружтва Доктор Гавриїл Костельник зоз Кули. Тогорочни фестивал кратких сценских формох тирва два вечаре и нєзмагательного є характера. 1. децембра у Коцуре у Доме култури отримани осми Медзинародни фестивал гумору и сатири Коцурска чутка 2013. Уж традицийно чутка започала зоз чуточку у котрей наступели дзеци. Мушице мерковац же ме тоти дроцики ту повибивали, та кед их... Цо ци було? року на манифестацию сцигли менєй тексти, алє квалитетнєйши, котри буду добра подлога за нове число часописа Ерато над Коцуром. Ми вше маме по шейсц до седем госцох зоз рижних наших жемох околїска. Нє тилесно, алє участвую нам на конкурсу, а тому исте придзе. А того року зме дакус по тих мали менєй, бо зме дали два задати теми. Єдна була же Руснаци у Коцуре 250 роки, то нормално нє може писац хто з околїска других державох. Добили зме зоз Словацкей, поведзме, алє нє реґистровани як дацо значно. И дали зме чи 2013. рок баксузнєйши од других. Побиднїк на першу задату тему Александар Деветак з Вербасу, а на другу Дюра Шефер Сремац зоз Руми. Награду соцки достали Владимир Няради з Вербасу и Любица Няради з Руского Керестура. Полно ляду було на шицки боки. Рушела сом ше у такей нєхвилї на роботу, чорт ме опискал, як кед би ше мушело робиц кед ту елементарна нєпогода, та гайд помалючки, бо шлїске. Дзешка пред школу вилєцели ми ноги спод цела, виврацела сом ше, яка сом длуга, а боме и широка до шнїгу, а нога остала подо мну прициснута и зламана зоз чежину мойого цела. Однєсли ме до лїкара, положели ми ґипс на ногу, та сом так шкинтала по обисцу цалу жиму. Баксузох єст вшадзи, алє рок нє дам же баксузни. Думам же то даяке субєктивне дожице, а нє, рок нє може буц баксузни. На Чутки Себастиян Няради виведол стенд-ап комедию на руским язику. Иду тераз минут ци госци, они себе спатраю, гей. Шмишкаю ше на себе. Гей, тераз она ше му пита же: „Га, кельо же маш?“ И тераз он нє чує далєй од музики и себе штудира: „Га, цо кельо мам? Га, мам дас 8 центиметри.“ Алє углавном патрим на фазон Керестурцох и Коцурцох, бо понеже то дацо таке найатрактивнєйше цо може буц, так же поплювац дакус и по наших Керестурцох, а дакус и по Коцурцох, лєбо Коцурицох, як у тей моєй стенд-ап комедиї. На концу програми Коцурскей чутки представени зборнїк афоризмох госца з Републики Сербскей Милада Обреновича, а у другей часци програми у Коцурскей читальнї пририхтана вистава карикатурох Добривоя Лазаревича зоз Беоґраду. Bavim se i politički. Занїмам ше зоз политичнима и зоз темами з каждодньового живота. Любим рисовац и на тему лову и риболову, а инспирую ме еколоґия и загадзованє планети Жеми. Коцурци ше и того року намагали принєсц цо длугшу чутку кукурици на манифестацию. Побиду однєсла Катарина Феди, чия кукурица була длугока 33 центиметри. Кед би шах бул интересантни. Треци литературни вечар у орґанизациї младих зоз Културно-уметнїцкого дружтва „Тарас Шевченко“ з Дюрдьова того року бул найнащивенши. През 14 точки представели ше млади котри потвердзели же литература медзи младежу жиє. Ми ше каждого року намагаме же би зме ошвижели и намагаме ше же би було цо вецей франти, алє же би зме тото, же би зме дознали хто найвецей франтує, мушиме и упознавац людзох. Так же тот як треци литературни вечар мал найвецей франти потераз, наздавам ше же на рок будзе ище вецей. Михаил Рамач, „Нєприятель терхи“. Миколка нє сце єсц шицко. Часто нє сце кед го ше понука. У шлєбодни час бежи швидко, дзвига теґи и покус стука. Найвекши нєприятель терхи. Ноши 50-килово мехи так олєгко, як од мешчки. Миколка вельки фанатик пре мускули и костанїк. То було видео за писню „Нєприятель терхи“, лєбо як ю знаю Миколка. Читал сом на дйомки тоту писню и було досц интересантно. Та зме одлучели зробиц як од даяку монтажу, даяки фотоґрафиї вируциц и ето, видзели же так потполнєйше дожице. Чловек хтори одпутує до Турскей, на морю вола ше туркиста. Нє туриста, нє туркиста. Волїш спаднуц до депресиї як до ярку. Поведз жени же є глупа, тлуста и стара, менєй болї кед ше зохаби пре тото, як пре любовнїка. Питайце ше хорому од сиди, чи ше у живоце виплаци буц позитивни. Апсурдне же глупи людзе мудрую. Жили раз у 21. вику єдна принцезочка, а мено єй було Клепсиєла. Задумайце, принцеза. Ша гади тераз жиє, кому на щесце, кому нє, нє уходзим до того. Лєм шицко коло тей принцезочки було барз нєзвичайне. Знаце, вона мала барз вельо заєднїцки прикмети зоз єдну бактерию. Паляй так, бактерия ше фарби по граму неґативно, а наша принцеза фарби свойо власи. А так на неґативно же єй и одпадню док мало. Бактерия нєпокретна, без флаґелох, тота лєнїва же аж. И єдна и друга ше барз швидко прилагодзую на годжияки а вшелїяки новонастали ситуациї, лєм же би им було добре и же би обстали. Литература за мнє єден способ виражованя и єден способ креативносци. Думам же на тот способ я можем виражиц себе таку яка сом и можем допринєсц у тим случаю розвитку нашей сучасней литератури, почим сучасней литератури на руским язику нємаме вельо, а думам же то так єден зоз найлєпших способох дзе можу шицки уживац. А яка литература при младих Руснацох преходзи? Па нє знам, я любим свашта читац, але од остатнїх кнїжкох цо би сом пречитал и цо би стварно любел спомнуц, то Шукс, Шпацири по сподку Дунцох и Екстра. Я одушевени зоз кнїжку по того же на руским, то ми барз вельо значи и нєсподзивани сом же уопште при Руснацох єст дахто хто так пише, таке пише. На литературним вечаре млади ше упознали зоз професором и лектором польского язика, котри роби у Новим Садзе на Филозофским факултету. Милош Валїґурски преклада руску литературу и обявює ю у своєй жеми, же би його сонароднїки дознали дацо вецей о Руснацох з Войводини. А я кед ме волали, ето, бул таки скептични же нач да придзе, вельо мам роки, цо ци я знам, але вец сом дзешка роздумал же би требало нашим младим Руснацом дац єдну думку котра важна, а то контакт зоз шветом. Нє думам на Сербох окружуюцих, але поведзме и на людзох у швеце, бо маме Лемкох, маме Руснацох, Карпаторусинох, у Канади дияспору, и треба дзешка отримовац ти вязи. Ja sam sasvim slučajno stigao u Matku jednog dana pre 3, 4 godine i tako sam upoznao prve Rusnake odavde i sam krenuo da se družim s njima. I poslije sam sreo Mirona na fakultetu, saznao sam da je objavio knjigu, mislim, zbirku pesama, sam se latio ovo čitanja i uz njegovu pomoć, pošto ja ruski dobro razumem, ali pošto što sam završio slovački, mađarski, sad živim u Srbiji, onda imam još poljski kao moj materinji jezik, onda tu mogu da razumem, ali ne mogu da, ne znam bešedovac po ruski, ruski. Ali no, teraz na primer, ovo, danas mi se jako dopao Hornjak, možda i njega ćemo prevesti na poljski, ili sad Saša Sabadoš je poklonio zbirku priča, ovu kratku, mislim, to me jako zanima da nađem nešto što uopšte je van nekog mainstreama. По законченю литературного вечара млади предлужели друженє у приємней атмосфери зоз смачну закуску и дружтвенима бависками.